Bog, dječice! Danas vam želim ispričati kako je to bilo kad sam ja bila na selu. Ne, želim vam otpjevati kako je to bilo kad sam ja bila na selu. A je li netko od vas bio na selu? Koje ste životinje vidjeli? Jeste li primijetili da mnoge od tih životinja ne bi stale u naš stan? Koje životinje ne bi stale u stan? Što? Slon. Slon ne bi stao u stan, ali moram vam reći da slon ne živi na selu. Razmišljamo dalje. Da vidimo. Konj, krava, magarac, vol. Koza i svinja bi čak i stale, ali mislim da bi napravile puno nereda. Guska, patka i kokoš bi isto stale. Zeca možemo imati u stanu. Nego ja se pitam, zašto se sve te onda životinje zovu domaće kada mu uopće ne mogu biti doma? A da ja sad vama otpjevam kako je to bilo kad sam ja bila na selu. Trebat ću vašu pomoć. Hoćete mi pomoći? Vaš je zadatak da pjevate ta ta ra ta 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 ta. Leda će vam pomoći, a vi ćete pjevati s njom. Pogleda. Spremni? Bili smo na selu, ta ta ra ta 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 ta, sreli ovcu bijelu, ta ta ra ta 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 ta, pitali je kako je, ovca kaže be. Vidjeli smo kravu, ta ta ra ta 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 ta, kako pase travu, ta ta ra ta ta ta, zatražili mlijekanju, krava kaže bu. Vidjeli smo koku, ta ta ra ta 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 ta, koku zlatooku, ta ta ra ta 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 ta, htjeli da nam jajeta, koka kaže kokota! Bili smo na selu, ta ta ra ta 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 ta, vidjeli smo pčelu, ta ta ra ta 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 ta, sletjela nam je na prst, pa pobjegla bzzz. Vidjeli smo vola, ta ta ra ta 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 ta, kako vuče kola, ta ta ra ta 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 ta, zatražili da nas vuče, a vol samo muče. Išli smo u staju, ta ta ra ta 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 ta, da izbjegnemo graju, ta ta ra ta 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 ta, a konj ni ne trza, nego samo rza. Nadam se da vam se svidjela naša pjesmica. A sada ću predložiti vama da mi vi napišete, a vaši roditelji pošalju mailom nazive životinja koje ste vi vidjeli na selu, a ja o njima još nisam pjevala. Probajte o njima smisliti barem jednu strofu i pošaljite mi. Također mi možete poslati i nazive životinja, pa ako se vi baš niste sjetili što biste o njima pjevali, ja ću dati sve od sebe da smislim po strofu i za vašu životinju. A kad već spominjem te strofe, znate li vi što su strofe? Evo za primjer jedne strofe. Bili smo na selu, ta ta ra ta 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 ta, sreli ovcu bijelu, ta ta ra ta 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 ta, pitali je kako je, ovca kaže be. To vam je jedna strofa. Ili evo druge strofe. Vidjeli smo koku, ta ta ra ta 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 ta, koku zlatooku, ta ta ra ta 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 ta, htjeli da nam jajeta, koka kaže
Kako da? Kako ne? Kako da? To su dakle 2 strofe. Kužite? Strofe su male pričice sastavljene od nekoliko rečenica koje čine pjesmicu. Baš me zanima koje su to oni životinje vidjeli. Pišite nam. Pozdravljaju vas Ana i Leda. Muzika djeci! Bili smo na selu, ta-ta-ra-ra-ta-ta-ta-ta, sreli ovcu bijelu, ta-ta-ra-ra-ta-ta-ta-ta, pitali je kako je, ovca kaže be. Vidjeli smo kravu, ta-ta-ra-ra-ta-ta-ta-ta, kako pase travu, ta-ta-ra-ra-ta-ta-ta-ta, zatražili mlijeka nju, krava kaže mu. Vidjeli smo koku, ta-ta-ra-ra-ta-ta-ta-ta, koku zlatooku, ta-ta-ra-ra-ta-ta-ta-ta, htjeli da nam jajeta, koka kaže kako da. Bili smo na selu, ta-ta-ra-ra-ta-ta-ta-ta, vidjeli smo pčelu, ta-ta-ra-ra-ta-ta-ta-ta, sletjela nam je na prst, pa pobjegla bzz. Vidjeli smo vola, ta-ta-ra-ra-ta-ta-ta, kako vuče kola, ta-ta-ra-ra-ta-ta-ta, zatražili da nas vuče, a vol samo muče. Išli smo u staju, ta-ta-ra-ra-ta-ta-ta, da izbjegnemo kraju, ta-ta-ra-ra-ta-ta-ta, a konj ni ne trza, nego samo rza.